Tabrak-tabrak masuk, rapper kampung tabrak masuk. Meski jauh jarak pandang, coba sedikit mengamuk. Kuciptakan lirik dan beat, secepat kilat tapi tak sempit. Berdiri tegar walaupun sulit, tak mampu bersaing silakan pamit. Yah, oke gas, tambah 2 torang gas. Tambah 2 torang gas. Rapperku kebal semua serangan, tak perlu jimat untuk ku bertahan. Bukan penjilat di depan pahlawan, ku hormat senior yang tinggi di awan.